khange iye kuThixo. Yimiphefumlo yabantu engakhange iye kuThixo. Uthathwe umphefumlo womuntu uyogcinwa because nawe uyaphila kuloo ndawo ukuyo. The reason why ehlile uThixo wenzela into yokuba uhlalwe ngumoya oyingcwele to protect lo ngaphakathi. Xa inyama idiniwe ihambe iziyele kuloo ndawo yayo, but umoya kaThixo lapha kuwe ngapha, he is the one to escort to God. Uzawukhathwa ngubani? Ngubani lo mntu uza kusa kuThixo ungenayo umoya kaThixo? Zidiphu ezi zinto zenzelwe nini? Singavuyiswa yinto yokokuba sisindisiwe. Iidemons ziyasithobela, but fanele ukuthi sifunde sivuyiswe yinto yokokuba uThixo usinike ipower. Use the power that is within. Ungahlali zona. Ufumana kwami ilizwi likaThixo ndafumana a-proper thing. Ndafumana eyona nto, ndiyabulela uThixo. Zange ndifumane ndlala. Zange ndifumane laa gospel yogxeka abantu, yoba ndidyuli, anditshayi, mandenze masiko. Watsho zange ndifumane loo gospel. Ndafumana igospel yokunika uThixo. Abantu they think igospel kaThixo yeyokuba akwenza masiko, akudyuli, akutshayi. No, there is something that is great beyond that. Leyo into iright, but kukho into engapha kokutyhilekela kaKristu indlu. Xa etyhilekile, you know izinto ezingasiwayo ngabantu. Wazi izinto ezingasiwayo ngabantu. Ube nexesha lokuba uyafuna utestifya, even though utestify uthile ungafuni, because they will never understand le nto ubaxelela yona. Hlalani bantwana bam kuThixo, noba sekunzima, noba sekundana divorce. Ithi iBhayibhile, lowo uthe wanyamezela kwade kwasekupheleni uzawuzuza umphefumlo wakhe. Umnqweno wam xa ndihambile emhlabeni ndiyafuna ukuthi kwixesha elizayo ndidibane nayo. Apha sabatisha abantu ngothika bangafuni abaphumle babo. Sabatisha abantu ngothixo. It's only God, not anything else. Noba silambile asenza imali apha, asokwenza mali apha into esayenza ngoba abantu babondleke bagcwale lelizwi likaThixo. Ewe izidingo zecawa zifuna imali, but it's not about money, it's about God. It's about God. Kulisa abantwana, asifuni into yokuba abantwana baphume noba sekweziphi icawa adla. Ndizama ukuthi at least noko bantwana bakaThixo ndicacisile le ndaba. Umthandazo wami uThixo wokuba though ndingene deep, ndiyathandaza into yokuba si-understand. Uyabona xa soyi-understanda deep, even xa sowulala ulali nje ungakhange ucinge ngoThixo nje. Funa ukusifundisa ngale yokucinga xa ulala, because xa ulala mncokoli, xa usiya ebhedini afika kuthiwa ngoku ucungulala. Xa uyolala afika xa ukhwele ebhedini ucungulele, and xa ufika ebhedini ungancokola bekayi-2-3, but ubeke ixesha le-quietness. Noba kukupartner wakho abalukhona ixesha le-quietness. Xa ucinge deep ngoThixo, I'm telling you, ucinge deep ngoThixo, uzambona umoya ongcwele uzotyhila izinto ngokucinga ngawo ngoThixo. Akutyhilele umoya oyingcwele ngezinye izinto ubungazazi. Xa uThixo le nto wayiqala nje, namhlanje sendisindisiwe, la mandla
ngokokuba ndiyeke izinto bendiqonda ngoobheyibi bam. Kukho izinto bazalwane apho abanye abantu bezixelele into yokuba u-ABCD asoze ndikwazi umyeka, kodwa wena you managed into yokuba u-ABCD. It doesn't mean that wena uyimboza because of umyeke, it's because of the power uThixo akunike yona.